tui dewa tokong kamiwo chugya kaisanu khungno YTF songsama salno rwgui ompi YTF nok tangai demani nukjakha abo haikeno kubuni dalbidal thairogo bo luku hamkarai samungo kwrwngwi tongmani nukjakha YTF rokni bela bela kanti war kaham joto lugrono tini puila pipeline hambai chawan sibai te kulumungya faru tai id mubarak je muslim basong tonai no borno chini pipeline chini chiba ya faru tini 3 tarik me tiningka chini kaisa laibuma ni sal ni mano chini YTF ni songsama sal bono rugui chini ompi YTF blok committee no utuge tini jeng tini yang watokung kami tuidu watokung kamio tangnai 4-5 din sekango je kaisa nobar wati phai nok bai thangmani jeng mangpliro nukha social media rogo news rogo tini abuni nok no jeng tini songsama salno rugui buni nok no jeng tangai rilai tongo boni yagulo jeng tini te kaisa panda botongo abongkha jeng blood donation camp khai tongo blood donation camp chini Amarpur Paharpur ni sub center aro blood donation camp songsaka aro pai jange jeng aro thangnai je samung tangai tongnai continue tini complete khaime apano khanani bisi khapano jeng onnok no complete khaine jeng wan soklai o songsama chini YTF songsama salno rugui chini o samung botar jeng khlailai tong chini tuido ompi amchayo kwbangma no hai amchai tongo amchai rogo tui maningya o nukhungo bahino tui kahma ningya boni yak ko boni bo simia yang taibo kwbangma amchai tongo salka hai kami rogo bata para hai kami rogo lungphung hai kami rogo amai kwbangma amchai tongo bongsi para hai ko thai rogo tui rok maningya aborok no tui buchung salpoti no chung tui baglai tongo phiaba jeng procharoga asung nukjagya social media ro asa kwrwngjagya ai kisa misa je renai ba relayo social media o but chini samung toni tongo and je nok tangai rijangnai tongmani taksi doro to bisini jeng bonon puila mano taibu chinaro taibu mai proposal khai tongo jodi jeng makhake borno jeng mai keno jono kisa contribution khlai jeng nok tangai rinai je mansak chini chuksak jeng chubai rinai hini jeng wan solai tong